Nini kha kok tamo. Bari khakchangma tongha joto ni bwskango, media ni bwskango khakchangma kokma sao. Tini 5 tarik October, abo tini o chini bubagrani tongmung twi o, khe bo chini 60 nong Kanchanpur MLA, bini tongmung bai khe tini o chwng o para khungba, khe tini o district soba, jeba samung nangmung pana o sound system tini o chwng o joto thaisawi chwng yaphai ha bari khakchango. Ami chini bo dromno MLA saka pho chwng khakchangma yaphaio, hwnkhe chini bubagra saka pho chwng hamma yaphaio, bwskango brani samungno chwng tere proja rok, usom rok joto tere bodi khe jeba nwthaio khulum khe nukye, bram sung sung mung kaham mai tongmani bai. Khe chini Tipra Motha ni wngye jeba samungo suknoknani bai panao bo chwng sakchai manwi maimo dino. Brani sakao raja chongo pho jeba pho successful wngna panao chwng Jisu amphio chwng uansukma sainai, bini thung prarthana khenai, joto usong rok phano je nangmo sudu bo mai sekya mani chini je hampandani je demand khe borok pho bodi khe suknok mani panao chwng asa kheo, ani bari khakchangha tini chwng bo para khungba no chwng no mic set khe sound system khe yaphai ye jeba samno chwng no chole mai mani je para joto no khakchangma khe ani kok no pai ha, joto no khakchangha. Mtwi mtwi para, para, para mai. Khe Khasnam para resettlement, hwnkhe 2 number Ananda sector, hwnkhe 3 number khe Naithing para resettlement, khe Asa para. Resettlement.